Sono nascuto in una famiglia carençat, il frate lo sorre, e poi quando hai trovato c'è stata le cose in gioco. Da qui ho lavorato con i miei parenti, che erano il Porla, Bacos, e poi ho fatto il restimento. Partito in Alemagna, e in Alemagna poi sono partito io in Algeria, come lo tuo all'epoca, ho fatto 30 mesi. Poi, ero al costat de Tlemcen, al costat d'Oran. E poi quan tornari, Calvet, aquí m'he carre per treballar. I anari al mes de setembre. M'he metat a ocupar de guas. Anar a ocupar de guas i les bosses. Amb uns tronçoners o dos. Un que tenia un costat i l'altre l'altre. E poi, che l'abbiamo occupato, lo tiravano a Mullatil, perché era delle traverse, a quello di Fauce che occupavano. E lo tiravano a Mullatil e lo caricavano, lo portavano a Lusino. E feia coppa in 3 o 4 anni. E poi sono arrestato e occupato, mi metterono per venire i camions. Era la prima cosa che montare a París. Partien amb l'altre caufur, que hi havia l'altre, partien i estaven a Tampa. E l'endemà matí partien a la feina de la màquina agrícola, a Porta Versalla. E l'altre se'n anava per la ruta e jo, a perdut, non podia passare. E così va, ieri era un gios, non vedevo pas più. Perché all'epoca gli andavano per la Vin, alla Porta Versalla, io encara lo periferico. E al cap de moment era in maccarezzes. A peso te vezzari là, vezzari che hi havia atrapau, de terra aquí. Avançar-hi, viraria a gausa, ma viraria pas prou per dintre. E demandar-hi a una persona, ja ho heu buscat dintre. I entrar-hi, e tal que s'è dient, que te vegi un tipus que era venut amb el tren per estudiar a estar là. E mi llesso aquí, e io qui, e mi llesso partito a cercare in París, amb un taxi. E va, poi sono tornato, e va. E poi siamo andati a liberare, andare a liberare le macchine. Ho fatto tutta la Francia. Ma me le pagno c'è stato. M'agradava. E lo arrabbiato che fai, mia moglie al costat de Strasbourg amunt. E Strasbourg partiva a París, a Villepinte, anava a cercar el material. E de Villepinte n'havia humans cercant el material. E ripartì l'umagres a Miazzun e lo 7 tornai a Saustal. Contai che avevo fatto 3.000 km di interazioni. Calesse. Calesse Tsube? Oui. Maintenant, Quand on a trouvé. à l'époque, Et avez-vous noté une évolution du matériel? Ne pouvez pas là, un peu? L'évolution du matériel agricole? A cara facendo de pandor d'anglès. De pandor de caixos. Lo huec que ocupava que per fare les caixos. I després ho mettevano a fare de cop per fer. Mettevo aquell aparell al peu del carri
et que la botte toujours, la pizzato votos. La atrapava e la montava sul carrino. S'appellava un cargo fait? A caro, così la pelana, Montevotte. che la monta per montare fe, montare Montevotte. fe. De Montevotte. E monta voto, oui. Et on est colbet. E a països, après la codere pamriu, après la fare Et après, vous avez fait des distributeurs en fer. Rond. Les distributeurs d'André. sai pas che facevano a països. Fare il malur. O Paolo Mario da capre attrappa la botta tutta qua. Pour les accrocher. Faceva la Comment on appelle ça? preparare per prendere la botta, per pinzare la botta a cose sataravo alla furco del trattore. Mettevo la furca per remenare la botta. Et tout en quoi est refabricat à Mourliou? Oui, era da Morliù. A paese io partirei alla villa, perché Calvet lo paese ha detto alla villa. Vous avez parlé toujours patois. Oh oui, quand on doit parler tout le temps patois, Même encore. tout le temps. Tout le temps. Même maintenant, alors, Mais si, avec sa sœur aînée, il parlait toujours. mais quand on doit tout toujours, le toujours. io quand ero all'école, je n'avais pas parlé français. E la sera andavo all'école qui, al Couen, la sera m'ingolava che parlai pas francès. Me foteva en plâtre. Et dans tous vos voyages, E lo vicari ne parlam pas, lo vicari a tove a cada un. Allora, de patrugliar lo fotiu, quand anàrem pas. et par la journée, une guerre à Alla l'autre. poco che era normale la vita, che la pa come era. Et alors, dès qu'il y a des différents, Sai pa, non faccio treballare, ma te era tu e che se pensetto che ne avrà anche fatto per res. Tanto che alle poche treballava, ne te faccio guardare un po' e abbiamo pa l'argent. et ces statuats, ces statuats, Non, jamais, pas io. Ma lo che abbiamo mai l'argent che saluavo. Perché ne andiamo, tanto che noi parenti non abbiamo pa, se ingannava pa comare i lavorios. E abbiamo pa nuovo lavorio, abbiamo pa che non 15 vacos. et dès qu'il faisait comme vestier, dès qu'il faisait comme aussi. Abbiamo la vacos, abbiamo qualche pors, abbiamo, e qualche feros. Et dès qu'il era comme rastro las vacos. Que era de vaco como de rutos, la vaca do black, sensat, que era de rutos. Faccia lo vedel, e us anàvem vendre a la fiera. E aquí, partiant de cot d'així, a Sant Salvador, d'Hostal, a l'UNAC, hi havia la fiera i anàvem a peu, partiant amb el vedel. E alla villa se n'anàvem vendre a vaca, i partien a peu també. Et avez-vous connu de las fières à Saint-Salvador? Oui, n'hi ha toujours. Mais n'hi havia 3 o 4 per an per mai. Hi havia, quan hi havia el ports, fiera de ports, hi havia, mais n'hi havia pas que 3 o 4 là-dedans. Ara pas cada mes. Ah oui. Qu'est-ce que tu penses du Ségala? Del Segalà, Oui. Ségala, c'est Rio Pérouse. pensi che s'eclarisce el món. Almenys un altre, més ara, com així a Sant Salvador, coneixi per la meitat del món. El món canvia, que ve nu, i ja ho coneixem pas plus. Ja pas solament de més, ara, que per a veure tot el món a més ho coneixem, però ara
Et come io i vau pas mai On ne sort pas. che fa che le monde e sai pas le monde beno pas te beno pas veio e pa come capara naven salvesi ana ne cure ana mendagna ana ben de puglia l'umil tout à coup mais alors il y a pareil il y a pas plus Avias une secadou à l'hostal? ouais Une secadou, avias? Si vous aviez un secadou, ah oui a Mosán de Catania oui oui a la carriados a meter nius de calor facent seca e na patura lo por e l'hivern quand faccio freddo tutto a co ad entrare a patanos facendo le patanos per la bacca tutto e pesaiali magre se faceva pas di la terra ah oui Et la spatano, de qui est-ce, Perbous? Les pommes de terre ou c'est les topinambour. topinambours? ouais Ah oui. Et c'est plantable ou quoi? C'est séménable? c'est comme le patanos ben comme le patanos mais à un titre plus long Les cours, c'est séménable. usava la prima e lo trazia l'hivern. Ça s'arrache l'hiver. L'hivern lo trazia Et les fagias che per laborio. per la pacos. Vogliamo per la paco per porto. Lo porto e lo facciamo cose al fornetto. Et las vacas, las bagliamo come quoi? Avec de la farine. Ah, fagias. Avec de la farine. Les vaches. Oui, avec la farine, oui. Morivano, avevano morì. Nella guerra il padre aveva morì e gli aveva che venivano a morire per fare la farina perché la passava uguale al crudello, Mais une moulie électrique. per farlo po'. Oui. Ah, mais c'était un moulin à eau ou un C'était moulin? des petits, non, mais c'était des petits moulins qu'ils avaient les propriétaires. Un petit Chacun- moulin, oui, Chacun ça. avait le sien. Ah, une moulie électrique. D'accord. Oui, perché all'epoca aveva ancora e aveva una cosa per fare citro. Il mondo veniva a fare citro també. Se faceva brava in citro. Ah, oh. Et così è sputicias la spuma. E petite també aveva motori elettriche e era ben brullo. Et- oui. Brullo, li metteva dentro. Et après, passava già quoi al truel, al trel. Oui. Gli mettias un pau de paglio per fare la citro. Gli si metteva un pau de paglio, non, per fare la citro. No. De la paille Eh? dans le trail, vous mettiez bien dans la Oui, paille. mettiamo le palle giusto. Perché lo pomma sortia sopra. Le poumate. C'est comme ça. C'est beau ça. C'est le marque de pomme. E io sempre pas più. Usa sempre. Sì, ne facciamo ancora, ma C'est une entreprise. Oui. che vengono fa. Io ho plantato pomme, se ne hai plantato. Una vintena. E devo fare cose. Ma la prende tanto e poi ti fa tanto di litri di citro. La frutteria Ah. E un copero, così si conservava. incappare la terrigia o pa. Mettevo a cogliere una barrica e ne facevo la giardina. Ah. Allora non fa pas più la giardina poi. Ma che incappare non facevo e che si cogliò. Sempre viola